מיר האלטן בהגה, ניין? מ'רעדט צו ס'איז דא א חילוק פון חיות כללי און חיות פרטי דא חילוקים אין ריש און גוף און רגל און ריש מיט די איברים, די העכערע איברים די נידריגע איברים, גם בעצם חיות הנפש הראש והלב שווים, בהכוחות אינן שווים, דאס האט מען גערעדט לעצטע מאל אביסעלע, איא? יא. אז וואס? אז אין חיות הנפש, די מענטש לעבט איז נישט קיין חילוק די קאפ לעבט צו די פוס לעבט, ביידע לעבן, די גאנצע גוף לעבט בשווה, הייסט די חילוק פון לעבן ביז טויט איז אלע, איז נישטא קיין חילוק, ווייל אין חיות כללי איז נישטא קיין כלים, וויבאלד ס'איז א חיות כללי, ממילא איז ער בכל הגוף בשווה. מה שאין כן די חיות פרטי, וואס רעדט זיך דא אין אנדערע ערטער. פרטי דאס איז די כוחות פרטיים, די כוחות פרטיים איז דא א חילוק, איז דא א חילוק הייסט עס צווישן קאפ איז דא א העכערע כח, און אין לב איז דא א נידריגער, אין כח התנועה איז דא א נידריגער, וויבאלד עס קומט אריין אין א פנימיות קומט עס אראפ יעדער איינער לפי ערכו, יא. האט מען גערעדט לעצטע מאל וועגן חיות כללי יא אביסעלע, וועגן חיות בעצם האט נאך נישט צוגעקומען אבער יא. איר האט עפעס שאלות וואס מיר האבן געלערנט ביז איצטער? If you have any questions don't be embarrassed, you could ask anybody, I'm not, I don't know what to say, what not to say, just say, yeah. הגם בעצם חיות הנפש הראש והלב שווים, גם בכוחות אינן שווים שבראש הוא גילוי המוחין, כל החושים הנעלים מראי' ושמיעה, איר ווייסט אז ס'איז דא כוחות ס'איז דא חושים, יא? וויפיל חושים איז דא? אה? פינף. איז די ראי' ושמיעה פון די חושים, און ממילא אוואו איז די חושים הנעלים איז אוואו איז בראש. הרי עיקר גילוי אור הנפש הוא בראש ועיקר במח שבראש. וואו איז די עיקר חיות הפנימי איז אין ראש. עס איז פארהאן נאך א שאלה אין חסידות, אוואו איז די עצם הנפש אין ראש צו אין לב, אוואו איז די העכערע דרגה? ווייל זאגט ער ואין רעותא דליבא שהוא בלב דווקא הוא בלב דווקא. רעותא דליבא וואס דאס איז העכער פאר די מידות וואס איז מיינט די עצם הלב מיט עצם הנפש און עצם מעלה איז דווקא בלב. איז ווי ארבעט עס דא? וועגן דעם זאגט ער הנה יש בזה ב' אופנים. וואס איז טייטש רעותא דליבא? א' מה שבא גם כן דהתבוננות שבמח, התבוננות שהיא באין סוף שלמעלה מהשתלשלות, וואס רופט ארויס דער רעותא דליבא, דער רצון הלב וואס איז דא צום אייבערשטן, וואס דאס איז העכער פאר הכוחות, העכער פאר עצם, ציט זיך צו עצם, ווי קומט עס ארויס? איז פארהאן א די נידריגע דרגה אין רעותא דליבא קומט ארויס דורך התבוננות, ער איז זיך מתבונן. אויב מ'איז מתבונן אין אלקות ושייכות צו עולמות, קומט עס ארויס אהבה מוגבלת, אהבה שבלב, אוואו ס'איז אין סוף שלמעלה מהשתלשלות. איז דעמאלס וויבאלד ער דערהערט אן אז אלקות איז בעצם העכער פאר וועלט, רופט עס ארויס ביי אים אז ער וויל גיין צו די מדריגה, און ממילא איז עס א ענין וואס ער וויל ארויסגיין פון זיך, און ער וויל גיין צו העכער, צו העכער פון השתלשלות. רופט עס ארויס א רצון וואס למעלה מטעם ודעת, בב' יש רעותא דליבא שאינה בהתבוננות כלל, כמו העצם אזוי ווי א קינד צו א טאטן, אז נקודה עצמית שבנפש למעלה מגדר כוחות, שנאחזת בלב ולמעלה מכוחות מכל מקום אחר, אך בכוחות הנפש גילוי הנפש הוא בראש. ער וויל דאך באווארענען, ער זאגט דאך עיקר חיות אוואו איז אין ראש. יא. איי מיר זעען רעותא דליבא וואס דאס איז בלב, און רעותא דליבא איז נאך העכער פאר די חיות המתלבש. זאגט מען רעותא דליבא איז דא צוויי מדריגות. פארהאן א דרגה וואס קומט טאקע דורך התבוננות שבמח אויכעט. ווער רופט ארויס די רעותא דליבא די התבוננות איז אויך קומט עס דורכן מח. איי עס איז דא א מדריגה אין רעותא דליבא וואס דאס איז עצם צו עצם ווי א קינד צו א טאטן, וואס דאס איז נישט דורך התבוננות. איז דאס א נקודה עצמית שבנפש שלמעלה מגדר כוחות שנאחזת בלב ולמעלה מכוחות מכל מקום אחר. כוחות איז די העכסטע כח איז אמאל אין מח, א נידריגע איז אין לב. עצם החיות איז א אנדערע זאך. אקעי, אין רוח דלבא, די דרגה רוח דלבא קומט דורך התבוננות איז דאך העכער פון מח. איי ס'איז דא א דרגה רעותא דליבא, וואס דאס דארף נישט האבן קיין התבוננות, ס'איז א קינד צו א טאטן, צו אמאל א איד צום אייבערשטן הייסט עס. וואס ווערט נתעורר בעצם הלב צום עצם פונעם אייבערשטן, ער זאגט אז דאס איז נישט קיין דרגה פון כוחות, כוחות דאס איז כוחות פנימיים, די העכסטע דרגה איז אין מח און שפעטער קומט עס ארויף אין לב, אין רעותא דליבא קומט עס ארויס א עצם, זאגט ער די עצם החיות, שהיא נאחזת בלב. דא גייט ער נישט אריין אין דעם, ווייל דאס איז בכלל א שאלה, וואו איז די עצם הנפש, אין קאפ, אין הארץ, אין פנימיות, איז אמאל שטייט ווערטער אזוי און אמאל שטייט ווערטער אזוי אין חסידות. אריינגיין אין גאנצן עיקר הענין דא, די עיקר שטייט דא זאגן אזוי, די דרגה פון רעותא דליבא. די נידריגע מדריגה וואס דאס קומט פון מוחין וואס מתבונן אלקות וואס איז העכער פון עולמות, ממילא רופט עס ביי אים ארויס ער וויל אינגאנצן ארויסגיין פון זיך, ווייל וויבאלד אין עולמות איז דא נאר אור המצומצם, און ער וויל האבן די אור הבלי גבול, ער וויל האבן די אור וואס איז העכער פון וועלט, און ווי קומט ער צו צו דעם שטייט אין חסידות פריער איז ער מתבונן ממלא כל עלמין, די אור המתלבש בעולמות, און דערפון איז ער מכריע ס'איז דא סובב כל עלמין אלקות וואס איז העכער פאר וועלט. ווי ס'איז העכער פאר וועלט איז דער וויל ער דאך צוקומען צו דעם איז די איינציגע וועג איז וויל ער ארויסגיין פון זיך און ער וויל זיך מתדבק האט ער א רצון צו אלקות וואס איז העכער פון עולמות און דאס נעמט זיך אלץ פון מח. שפעטער איז דא א ענין וואס קומט נישט דורך התבוננות, אזוי ווי א הרגש פון א קינד צו א טאטן צו א איד צום אייבערשטן אדער תשובה. דא א דרגה פון רעות א צדיק, שפעטער קומט ער צו צו פנימיות הלב וואס ער וויל ווערן איינס מיטן אייבערשטן, איז לכאורה איז דא א טיפערע ענין אין הארץ ווי ס'איז אין קאפ, זאגט ער דאס איז נישט א דרגה פון כוחות, עצם החיות איז בלב. און פון דערפון נעמט זיך דער ענין איז כוחות הנפש, און דאס איז ממלא כל עלמין, כוחות וואס טוען זיך אן אין דעם מענטשן, איז מח איז די העכערע און לב איז די נידריגע. ווערט איז דער ענין וואס אין לב איז א כלי, איז א כלי, אין הארץ געפינט זיך די עצם החיות וואס איז העכער פאר גילויים. און דאס איז די העכסטע דרגה אין רעותא דליבא. עס מיינט נישט צו זאגן אז די כוחות איז מער אין הארץ ווי אין קאפ, כוחות איז מער אין קאפ, נאר ס'איז דא א געוויסע ענין פון עצם החיות וואס דאס געפינט זיך אין לב. וואס איז פשט אין דעם דארף מען וויסן. אקעי. אבער כח הנפש עיקר גילוי אור נפש הוא בריש. שפעטער זאגט ער דאך ווי פריער גערעדט אז די מספר המרובה פון כלים איז וואס איז נידריגער מער כלים וואס איז העכער איז ווייניגער מספר דאס איז מצד הכלים באברי הגוף הראש החלק היותר קטן שבגוף וחלק הגוף גדול ממנו די חלק פון גוף איז העכער פאר דעם חלק פון ראש, ביי א נארמאלע מענטש איז די קאפ אין א קלענערע סייז, די גוף איז א גרעסערע סייז פון קאפ, יא, חלק הרגליים איז יותר גדול, יא. שהכלים הרגל הוא בריבוי הכלים יותר מהראש, וביאור להיפך האט פריער געזאגט אז די ביי די ער אין מספר המרובה איז למעלה. מאה שנה בעשרים שנה, כתר ביי די גוט מוחין. מה שאין כן מצד כלים, וואס העכער די כלים איז ווייניגער, וואו ווערט עס מער מציאות, וואס ווייניגער מען גייט אראפ. אזוי ווי ביי מענטשן, איז די כלי פון ראש איז א קלענערע חלק פון מענטשן. די גוף איז גרעסער פארן מח און די רגליים איז נאך מער פארן גוף. וכן בדוגמא למעלה בג' אלו בי"ע אזוי ווי ס'איז אין עשר כוחות דער ענין פון עשר חיות בלב דארף מען רעדן א צווייטע מאל ווייל ס'איז נישטא קיין קלארקייט אין דעם אלעמאל חסידות זאגט ער א פאקט און ער גייט נישט אריין אין קיין סאך פרטים וועגן דעם. בכלל דא א סתירה, למשל אז מ'רעדט אש און רוח, אש איז מוחין און רוח איז מידות, יא? למשל און אש איז העכער, אש איז אצילות, רוח איז בריאה, אש איז מוחין, רוח איז מידות, למשל איז פארקערט אז רוח איז העכער פאר אש. גוט, עס ווענדט זיך אויך אין דעם. גוט. אוואו געפינט זיך די פנימיות הנפש אין מח צו אין לב? אקעי, נישט אריינגיין דא באלד. כמו כן בדוגמא למעלה דאס איז נישט צו רעדן אזוי ווי ס'דא די חילוקים ביי מענטשן, דא די חילוקים אין עולמות אויכעט, בעולם הבריאה מאיר אור עדיין גילוי אור ויש עולם הבריאה הוא היש הראשון שנברא מאין אלוקי מאיר שם עדיין גילוי האין לכן הבריאה נקרא חשך וכתוב יוצר אור ובורא חשך. פרעגט נאך אלעמאל די שאלה. לכאורה בריאה איז העכער פאר יצירה, ביי בריאה זאגט מען די ווארט חשך און ביי יצירה זאגט מען די ווארט אור, און וואס איז די ענטפער אויף דעם? פארקערט, ווייל בריאה איז העכער, לגבי די נידריגע וועלטער איז בריאה איז חשך, יא? און יצירה וויבאלד ס'איז נידריגער הייסט עס אור. שבריאה מאיר גילוי אור היינו בחינת חשך, והעלם לגבי למטה, ויצירה שאין האור שם מאיר בגילוי כל כך, אלא בחינת אור בגילוי לגבי למטה. דאס מצד דעם אור איז אין בריאה הייסט חשך לגבי וועלט, ווייל די אור פון בריאה איז העכער, מצד הכלים און להיפך בבריאה בחינת מיעוט הכלים, וביצירה איז ריבוי הכלים. וכידוע דבריאה ויצירה היא מחשבה ודיבור, ונראינו מה שחשך במח במיעוט זמן, ובמיעוט אותיות איז בא בדיבור בריבוי זמן בריבוי אותיות, וגם אותיות מחשבה הם אותיות רוחין שהם מורגשים על הזולת, מה שאין כן אותיות הדיבור הם מורגשים אל הזולת, און וואס רעדט ער? אז בריאה און יצירה, הגם אז בריאה איז יש מאין, איז בריאה איז אסאך העכער ווי יצירה. פארשטייט זיך אז בריאה, הגם עס איז יש מאין, איז וואסערע וועלט איז בריאה? בריאה איז א וועלט וואס העלפט וואס האט השגה וואס איז בינה איז מאיר אין בריאה, בריאה איז א עולם וואס פארשטייט בכל מציאות וואס ער פארשטייט אלוקות. און עס שטייט אין חסידות וואס איז די גאנצע מציאות פון ישות וואס איז דא אין בריאה, הרגש החיות, אז ער פילט זיין חיות, דער פשט איז אזוי, בריאה קען שרייען 24 שעה א טאג אין עוד מלבדו. בריאה איז ניטא קיין מציאות, בריאה איז מיט א כלים, יא, ס'איז נאר, ס'איז יצא מכלל אינו, ארויסגיין פון אלוקות וואס דאס איז אין אצילות, און לא בא לכלל ישנו, איז נאך נישטא קיין מציאות, אזוי ווי החומר הפשוט. מיר האבן נישט קיין דוגמא אין וועלט פון חומר און צורה. יא, ביי אונז יעדע חומר האט וואס? א צורה, יא. ביי אונז רופט מען אן חומר א זאך וואס איז א גלאטע שטיקל האלץ, און וואס איז צורה וואס? א מעקינג סאמטינג א מרובע צו עיגול, יא, מאך איך א צורה אין חומר. אבער די חומר האט שוין אויך א צורה, עס איז תופס מקום האט זיך א צורה. יעדע זאך אין וועלט האט שוין א צורה. דא א צורה פרטית איז דא. ניטא קיין מיר עולם הזה האבן נישט קיין דוגמא פון א חומר אן א צורה. יעדע חומר האט אין זיך א צורה. די דוגמא פון חומר איז וואו? עולם הבריאה. וואס איז א חומר הפשוט? ער איז נאר א יולי אויף מציאות. פון אים קען שוין ווערן א מציאות. אין אצילות איז אין עוד מלבדו. ביטול מציאות זאגט מען מציאות. וואס איז געשען אין בריאה? יש מאין, וואס איז געווארן אין בריאה? אין בריאה איז נאר געווארן א חומר הפשוט, אז ארויסגעגאנגען פון נישט מציאות, נאכנישט געווארן קיין מציאות אין בריאה, וואו עס שטייט אין חסידות יש הראשון וואס איז נאנט צו אלוקות, איז נאך אלץ נישט קיין יש, יא, ער איז נאר א חומר הפשוט, מיר האבן נישט קיין דוגמא פון א חומר הפשוט, עס איז א נקודה היעודית וואס פון דעם קען ווערן א מציאות. איז נאר מציאות אין בריאה, בריאה איז אלוקות, נישט אלוקות, בריאה איז אלוקות איז מהווה געווען א יש, אבער דער יש, כל מציאות וואס ער הערט אן אלוקות, ס'איז אזוי ווי מ'האט אמאל גערעדט מיט מיין קינדער, א בריאה איז א וועלט וואס שרייט 24 שעה אין עוד מלבדו, דאס איז א גאנצע מהות. אבער דאס גופא וואס ער שרייט אין עוד מלבדו ווייזט אז א יש, הרגש החי, ער פילט אלוקות. א קינד וואס פילט נישט אלוקות, דאס איז אלוקות. דאס גופא וואס איינער שרייט הרגש החי, ער פילט אז זיין מציאות איז אלוקות, אלוקות איז זיין מהווה, ווייזט ער איז א מציאות פון ער וואס ער פילט. אפילו אונטער ער וואס ער פילט, בארץ און כלים איז בחייך די גמ' דאס איז אלוקות. דאס גופא וואס ער פילט, איז דאס שוין א מציאות, דאס שוין א יש. נאר ס'איז א יש וואס א חומר הפשוט וואס איז בטל צו אלוקות, ביטול היש צו אלוקות. אזוי ווי מ'רעדט אין תניא, סתם אזוי, דאס איז נישט בדוק צו דאס איז אין א נידריגע אופן, בנפש הבהמית, וואו רעדט ער עס אין תניא וואו? פרק א', יא. וואס הייבט ער אן כל ישראל יש בו שתי נשמות שתי נפשות, נפש אחת מצד הקליפה וסטרא אחרא. והיא המתלבשת בדם האדם להחיות הגוף, וממנה באות אלע מידות רעות, יא. וואו הייבט זיך אן נפש הבהמית? ממנה באות כל מידות רעות? דאס הייבט זיך אן והיא המתלבשת בדם האדם להחיות הגוף. וואו הייבט זיך אן די נפש הבהמית? מתלבשת בדם האדם. אה? מתלבשת בדם האדם. מיט וואס איז דאס נפש הבהמית? דאס גוף וואס ער פילט אז ער לעבט, היא המתלבשת בדם הגוף, איז דאס שוין, איז דאס שוין נפש הבהמית. נאר ווי קיש פילט נישט דער מענטש ער ער לעבט, ס'איז טאקע ער, ס'איז אלוקות. ס'איז א ריינע נפש אלוקית. והיא המתלבשת בדם האדם להחיות את הגוף, און דער מענטש פילט אז ער לעבט, דאס איז שוין נפש הבהמית, נפש הטבעית. ממנה באות איז שוין די צורה, עס קומט ארויס די ד' די אלע אלע מידות רעות פון די ד' יסודות הרעים. אבער נאך איידער דעם, למשל ביי די מיטעלע רבי חסידים האבן געזאגט אמאל, איז געווען די ערגסטע זידל ווארט ביי פארברענגען, דו פילסט זיך, ביסט א מורגש, דו פילסט זיך. דער גוף וואס ער פילט זיך איז ער לעבט. איינער שרייט אין עוד מלבדו איז ער פילט זיך. בדקות דדקות. איז בריאה איז שוין א יש, מפני שהיש הקרוב לאין, איז ווען מ'רעדט חומר צורה תיקון, איז עולם הבריאה איז חומר, ס'איז א חומר הפשוט נאך. ס'איז ארויסגעגאנגען פון פון אין, פון אצילות, אבער ס'איז נאכנישט געווארן קיין יש ממש. אבער ווערט עס א יש אין יצירה ווערט שוין א צורה. אויך נישט אין גשמיות'דיגע צורה, נאר ס'איז שוין א צורה אין דעם חומר ווערט שוין א צורה. ביז אין עשייה גשמית איז ניטא קיין גשמיות, ניטא קיין חומריות, אבער ס'איז שוין א מער מער מציאות. עשייה גשמית ווערט שוין א מציאות גשמית. גוט, איז דאס צו רעדן אזוי ווי מיר רעדן ראש גוף און רגל, די זעלבע זאך אין די וועלט איז דא בריאה יצירה עשייה, און בריאה איז די חומר, וואס דאס איז חומר הפשוט, און יצירה איז שוין ענין פון צורה, און עשייה איז שוין תיקון אורות בכלים, לגבי העכער. און קענט וואס פרעגן קענט איר פרעגן וואס איר ווילט. הא? דאס וואס ער רעדט אין אנהייב פון די מאמר אז אין שכל איז מער מער אור ווי אין מידות און אין חכמה איז מער מער אור ווי בינה, דאס איז די אור הנפש אדער אור השכל? די אור פון די ענין וואס ער פארשטייט אדער די אור הנפש? אין דעם אין חסידות גייט אזוי און אזוי. וואס מיינט אור הנפש? די חיות כללי שטייט דאס איז גילוי הנפש. און דאס איז אומעטום בשווה אין ראש וגוף ורגל בשווה. כוחות פרטיים. שטייט אלעמאל צו דאס איז גילוי מהנפש. דאס איז נישט דער נפש שטייט בהתגלות, ס'איז דא כוחות אין נפש וואס קומט ארויס בהתגלות. און דעמאלט איז דא חילוקים פון מח ראש און גוף און רגל, פון חכמה בינה דעת, דאס איז מח החכמה מח הבינה, דאס איז אלץ די חילוקים. שפעטער חסידות איז מכריע אז ס'איז דא נאך א ענין, אור הנפש. אזוי ווי חיות פרטי איז נישט נאר כוחות פרטים, ס'איז אויך דא די אור הנפש הפרטי. אבער ס'איז אויך דא חילוקים פון מח ראש, אזוי ממלא כל עלמין למעלה, דאס איז די אור הפרטי וואס קומט מצומצם צו ראש מער און די לב ווייניגער. חסידות ברענגט א ראיה פארוואס מ'זאל זאגן עס אין תש"ג ביי מאמר, א חוץ וואס ס'דא כוחות פרטים דא אין חיות פרטי דא אור הגוף, ווען א מענטש ווערט חס ושלום פאראליזירט הייסט אז די כוחות פרטים ארבעטן נישט, וכו' די האנט געדארפט ווערן נרקב פארפוילט, האט נישט קיין חיות פרטי, גוט ער האט א חיות כללי אבער האט נישט קיין פרטי'דיגע חיות, מוז מען זאגן א חוץ כוחות פרטים איז דא אויכעט א אור הנפש הפרטית, אבער חסידיש איז נישט קלאר, מען רעדט אלעמאל חיות פרטי, רעדט מען כוחות דאס איז די חיות פרטי. גאנץ תש"ח רעדט מען חיות כללי חיות פרטי, חיות פרטי איז כוחות פרטי. אבער חסידות זאגט מען מוז אויכעט זאגן אז ס'איז אויך דא א אור הפרטי. איז וואס פרעגסטו דאס זאל מען זאגן? וואס איז אין חכמה מער מער אור ווי בינה און שכל מער ווי מידות? און מידות וועלכע דאס איז הרגש עצמי. עצמי, יא. איז איז מוחין איז דאך אינגאנצן נישט וועגן זיך, איז מוחין איז אינגאנצן נישט וועגן זיך, ס'איז וועגן פארשטיין א ענין, איז מיט וואס איז דאס מער אור הנפש? וואס? מוחין? אור השכל איז דאס איז מער אין חכמה ווי אין בינה, מער אין מוחין ווי מידות, אבער מיט וואס איז פאראן מער אור הנפש אין מוחין ווי מידות? וואס איז דאס דער אור הנפש? דאס איז נישט הרגש עצמי. סוף כל סוף איז עס א הרגש עפעס, דערפאר איז עס כלים בדקות, אבער עס איז ווייניגער ווי מידות, ווייל אין מוחין טוסטו זיך אויס פון זיך, דו ווילסט זיך צוטראגן צו דעם ענין, דו הערסט נישט אזוי פון זיך, דו הערסט אינגאנצן זיך, קענסט נישט פארשטיין ריכטיג דעם שכל, השכל די אבער דו ווילסט פארשטיין ווי דו ווילסט, גאנץ ענין פון מוחין איז אויסצוטון פון זיך און צוטראגן זיך צו א ענין, מידות איז דער גאנצער ענין ליטוב, כ'וויל קוקן ווי די זאך איז פאר מיר, אויב די זאך איז נישט פאר מיר גוט, קען זיין די העכסטע ענין, איך וויל עס נישט. פארוואס האב איך מורא פון א חיה רעה אבער ער קען מיר מזיק זיין? ווען ער איז נישט מיר מזיק האב איך פאר נישט קיין מורא, איז ער א חיה רעה וואס האב איך דערפון? אבער וויבאלד איך ווייס ער קען מיר מזיק זיין לי רע אדער די זאך איז לי טוב, אן עראפלאן ווילסטו האבן ביי זיך אין שטוב? ניין, ווייל דו הערסט נישט אויס ס'איז גוט פאר דיר. א קאר ווילסטו האבן ס'איז גוט פאר דיר, יא. אין מידות איז אלץ טראכסטו די זאך איז פאר דיר, אין מוחין איז פארקערט, כל ענינו אויסצוטון פון זיך און צוטראגן זיך צו א ענין. דאס איז אלץ אין בריאה, דאס האבן מיר מסביר געווען. אצילות איז א אנדער ענין. אצילות איז נישט ווי איך טראג זיך אוועק פון זיך און טראג זיך צו א ענין, ס'איז ווי די ענין הערט זיך אין שכל. און אויב ס'איז מיין שכל נעמט ער און איך טוה זיך אויס און איך וויל זיך צוריקצויען מיט מיין שכל, איז דא די הגבלה פון מיין שכל וויפיל איך קען נעמען פון דעם ענין. מה שאין כן ווען מ'רעדט זיך אמת'ע אלוקות, א נשמה דאצילות, אז איך בין מתבונן אלוקות, נעמט זי נישט אלוקות מיט מיין שכל. אין זיין שכל הערט זיך די אור אלוקי האט אזוי ווי די נפש אלוקית האט אין זיך צען כוחות, וואס איז צען כוחות? אלוקות האט די שלימות פון כוחות שכל, איז דעמאלטס איז אין כוחות דא א ענין וואס איז העכער פאר כוחות אלוקות. א נשמה דבריאה וואס ער גייט צו מיט זיין שכל נעמט ער אלץ אין אלוקות וואס איז שייכות צו שכל, טאקע די שכל איז בטל צו אלוקות אבער ס'איז שכל. איז וויפיל א מציאות קען נעמען אלוקות. מה שאין כן אז מען רעדט פון אצילות, אצילות איז צו נפש אלוקית, איז וואס איז זיין ענין? אלוקית איז אלוקות, נאר וואס? אלוקות האט נישט די שלימות פון שכל, און מען קען דערהערן אין שכל א ענין וואס איז העכער פאר שכל. פארט אין בריאה הייבט זיך אן שוין. התחלת המציאות, הרגש החיות, ער הייבט זיך אן פילן זאך. איז דער אור הנפש איז דאס אור פון איז דאס פון דער נפש אלוקית נישט די נפש ה. ניין, קען זיין פון נפש הטבעית אויכעט. איז איז מיט וואס איז א נפש הטבעית איז אויך זיין ענין ארויסגיין פון זיך פארשטיין די. אוודאי, א שכל בכלל, אפילו נישט ביי אידן, וואס איז שכל? אויב איך וויל נעמען שכל ווי איך וויל, דעמאלט איז שכל ווי אבער פארשטיי איך נישט קיין שכל. צו פארשטיין א שכל דארף איך ארויסגיין פון זיך און צוטראגן צו דעם ענין ווי די ענין איז בעצם. עס ווענדט זיך יעדער איינער לויט זיין חומריות וויפיל ער קען ארויסגיין פון זיך, און א גוי'אישע סייענטיסט קען אוועקגיין פון זיך פארגעסן ער איז נישט הונגעריג נישט פארמאטשעט זאל מען פארשטיין דעם ענין און טון זיך אויס פון זיך און צוטראגן צו א ענין. דאס איז א אמת'ע ענין פון שכל. אבער שכל אלוקי איז א טיפערע ענין, און מען רעדט זיך אפילו א נארמאלער שכל. דערפאר זאגט מען להבדיל ביי גוים, די וואס האבן זיך געהאט מסירות נפש, נישט קיין מסירות נפש, וויבאלד זיי האבן פארשטאנען אז שכל איז מער, און איידלקייט איז מער מצד די, האבן זיך מקריב געווען צוליב א ענין, צוליב זיך, וואס מען רעדט אלעמאל אין חסידות אין פרק א' אין תניא, אז ביי גוים נישטא די ענין פון מסירות נפש אדער ארויסגיין פון זיך, איינער איז יא, אפילו ווי שטייט אין חסידות אז מסירות נפש דעם גייט נישט מסירות נפש, דאס איז ביי זיי געהערט פאר ריאליטי, פאר גוטסקייט פון וועלט, דארף מען זיך. דארף מען זיך לאזן אפילו עס קומט שטארבן שטארבט מען ווייל דאס איז די ריכטיגקייט און דאס איז שכל איך פארשטייט אזוי אלץ געטון מיט צייט סוף כל סוף איז דא מציאות נישט מסירות נפש די גרויסע די גרויסע חוקרים מ'האט זיי אויך געפייניגט פאר וועגן דעם שכל, און מ'האט זיי געהארגעט אנדערע פון זיי, אבער זיי האבן געווען גרייט ווייל די גאנצע וועלט איז נישט ווארט איין שכל איז העכער פאר די גאנצע וועלט, אבער נישט די מסירות נפש, דאס איז אלץ מציאות, א איד גייט איז קומען באקט איז דאס מסירות נפש, ער טוט עס ווייל די אייבערשטער וויל אזוי, נישט ווייל ער פארשטייט אזוי און וויל אזוי. איז אין בריאה איז דאס התחלת המציאות, אזוי ווי מ'רעדט פריער אין שכל און בינה, בינה איז די עיקר בריאה, אם לא בכאן בכסאי, אז אין בריאה איז דא די ענין פון בינה, ווייל חכמה איז מער די ענין פון ביטול דאס ענין פון אצילות, גוט ס'איז דא אין בינה אין בריאה אויך חכמה אבער ס'איז א נידריגע דרגה אין חכמה, און דא הייבט זיך אן התחלת המציאות. זעט זיך זיך דאס איז חמר. וואס מאכט כח חכמה אז ס'איז ענין פון ביטול? אה? פארוואס איז חכמה ענין פון ביטול דווקא? מ'זאגט אז מלכות איז אויכעט ביטול. יא? ווייל ס'איז מקבל פון די ז' מידות. יא. וואס מאכט חכמה איז מקבל פון די ענין וואס קומט פון פריער, דערפאר איז חכמה די ענין פון ביטול. שטייט וואס שטייט אין תניא אין הגהה אין פרק ל"ה אין תניא? אה? שמעתי ממאירי נו באוואוסטע הגהה וואס אלע ווייסן אבער שמעתי ממאירי החכמה איז הוא לבדו הוא ואין זולתו זו מדרגת החכמה יא? אז אלקות איז נישט מתייחד מיט העולם נאר דורך חכמה, ווייל הוא לבדו הוא ואין זולתו, זו מדרגת החכמה, שמעתי ממאירי, באוואוסטע הגהה אין תניא, פרק ל"ה, יא? אלטער רבי געהערט פון דעם מגיד, אלקות איז מתייחד צו יעדער עולם נאר דורך חכמה, ווייל חכמה הוא לבדו הוא, ווייל חכמה איז חכמה כח מ"ה, איז הוא לבדו הוא ואין זולתו זו מדרגת החכמה. איז א חכמה די ענין פון ביטול, ווייל. גוט, ס'איז נאך נישט שייך דא, מ'רעדט דאך סתם, יא. ס'איז דא א א"ק, ס'איז דא א כתר, יא. דארף אלקות אראפקומען וואו? אין כלים. און וועלכע איז די ערשטע כלי וואס קען מקבל זיין אין סוף? זאגט אין תניא, שמעתי ממאירי אז דאס איז חכמה. הוא לבדו הוא ואין זולתו זו מדרגת חכמה, וואס איז די פשט? העכער פון אצילות איז הוא לבדו הוא, יא, אין סובב כל עלמין, און טאקע רצון ווי פריער גערעדט, נישטא קיין ארט אויף קיין זאך, דאס איז נאר אלוקות, יא, אה? כתר, נישטא קיין מציאות, נאר התגלות אלוקות. אצילות קומט נאר אראפ אלוקות אוואו? אין עשר ספירות. אלוקות האט אויכעט די שלימות פון עשר ספירות. אלוקות קען נישט אראפקומען אין כלים. ווי קען אלוקות אראפקומען אין כלים? לכאו' אלוקות איז העכער פאר כלים. איז די ערשטע איז חכמה. חכמה איז דא דריי מדריגות אין חכמה, אפילו די נידריגסטע מדריגה ברק המבריק, אז ער איז מאיר ביי אים א אור, ער האט א שוועריקייט אין א ענין, מען גייט ארום וויל פארשטיין, און ער ווערט מיואש ווי ס'שטייט אין חסידות, ער וועט אמאל פארשטיין, ער איז זייער צובראכן ביי זיך, און מיטאמאל איז מאיר ביי אים וואס? א נייע ניצוץ השכל, יא? פרעג איך אים וואס האסטו געהערט? ער ווייסט נישט. עס הערט זיך ביי אים א בליץ אין קאפ, א ברק. ער איז נישטא, ער האט נאכנישט קיין כלים אויף דעם, די אור הערט זיך ביי אים. ער האט נאכנישט אין חכמה איז די כלים נאך נישטא קיין ער פארשטייט די ענין הערט זיך אין זיין מח. גוט, מוז דאך זיין וויבאלד ס'איז פנימי מוז דאך ער הערט שוין מוז ער האבן עפעס א כלי, די עס איז נישטא קיין אותיות נאך נישטא קיין כלים פרטים, די ענין הערט זיך אין אים, נישט ער הערט דעם ענין, אין חכמה די ענין הערט זיך אין אים. איז דאס מיינט די חכמה איז ביטול, ער הערט זיך נישט. נאר די ענין הערט זיך אין אים. וואס איז די חילוק פון חכמה צו מלכות? מלכות איז אויך דער מקבל. ב ב. דאס איז דאס איז די נידריגסטע מדריגה אין חכמה. די העכסטע מדריגה אין חכמה איז וואס? מידה שבחכמה. דאס איז מלכות שבחכמה. מהות שבחכמה. מען רעדט פון צו גערעדט אין א פריערדיגן שיעור אז וואס איז מידה שבחכמה, ברענגט ער א דוגמא אין רנ"ג ווי מ'האט געלערנט רנ"ג אז רב האט געזאגט א דין אין עגל הנולד מן הטריפה, און ער האט אים געפרעגט א שאלה א צווייטע אמורא, און שתק רב, רב האט נישט געהאט וואס צו ענטפערן וכו'. פונדעסטוועגן אלע אחרונים פסק'נען די ראשונים פסק'נען ווי רב, איי רב האט נישט געענטפערט? איז נישט די פשט ער האט נישט געהאט וואס צו ענטפערן. ער האט אנגעהערט אזוי איז דער ענין, שטייט אין חסידות אז עס איז מידה שבחכמה, ער האט מרגיש געווען מיט מח החכמה אזוי איז דער ענין. ער קען נאך נישט נישט מסביר קיין ענטפער אויף דעם. רב האט נישט חרטה געהאט, הי פעלט וויט מח החכמה אזוי איז דער ענין. אין חכמה איז נאך נישט ער איז קיין מציאות, ער נעמט. דער ענין פילט זיך אין אים. נאר חכמה איז חכמה שבחכמה, וואס איז דאס די דוגמא? ראיה מן השכל, ער זעט אזוי איז דער ענין. פרעגן וואס האסטו געזען? ער ווייסט נישט, אבער אזוי האט ער געזען. שוין פרעגן הונדערט קשיות. האו קאוד איט בי יו סאו סאטש א טינג? איטס אימפאסיבל. זאגן איך קען נישט ענטפערן די אלע שאלות, איך האב עס אליין געזען. איך האב עס אליין געזען, דערפאר שטייט אין עד נעשה דיין, פארוואס אין עד נעשה דיין? ווייל וויפיל צום פרעגן א דיין דארף דאך אלעמאל די שאלה אזוי, אין עד נעשה דיין, לכאורה אפילו א בית דין וואס זיצט פריער הערט די טענה פון איינעם און שפעטער די טענה פון צווייטן, פארוואס נאר וואס ער הערט די טענה פונעם ערשטן קען מען הערן די טענה פון צווייטן, ווייל א מענטש איז דאך שכל, און שפעטער וועט יענער מאכן על פי שכל אנדערש, וועט ער דארפן שוקל זיין ווער זאגט די אמת, יא צו ווער איז גערעכט. ראיה אויב דו האסט געזען די זאך, וויפיל נאר די אנדערע זאלן מסביר זיין אז ס'איז נישט אמת, איך קען עס ביי דיר אלץ נישט אפפרעגן, איך האב עס אליין געזען, אה? אין עד נעשה דיין, דו קענסט שוין קיין דיין נישט זיין, יא. דער רבי האט געגעבן מנהג פון רואים את הנשמע שומעים את האמירה די גאנצע שיחה שבועות, יא. ראיה איז אין עד נעשה דיין, יא. איז על כל פנים איז אין חכמה איז נישטא קיין איך, דער ענין הערט זיך אין מיר. יא. סאו וואט אר יו עסקינג? און מלכות איז א איך און איז. אין אצילות איז מלכות אויך נישט קיין איך, אבער עס הערט זיך שוין אין אין א. ביי מענטשן איז אזוי, אבער אין למעלה איז מלכות אויך די שלימות פון אלוקות הערט עס זיך שוין אין מעשה און דאס, אבער דערמאנט זיך ס'איז דא א חסידישע סיפור, ס'איז דא איז געווען א געוויסע חסיד, מיטעלער רבינ'ס א חסיד, מיטעלער רבינ'ס א חסיד, מיטעלער רבינ'ס א חסיד, האט זיך געזאגט. חכמה האט געוואלט טון א שידוך מיט מלכות, יא. די חכמה איז געקומען צו מלכות און געזאגט, מלכות זאגט צו חכמה, לאמיר טון א שידוך צוזאמען, דו בתולה ווייב איינס לאזט די עצה חכמה, חכמה איז ביטול, יא, און איך בין ביטול, איך בין א גארנישט, נו. מלכות איז לית שם רמ"א כלום ווי דו זאגסט, יא, האט גארנישט נישט, אלעס וואס ער מקבל איז א גלייכע זאך, האט מלכות געענטפערט די חכמה, אים נישט א גארנישט ווייל גארנישט, נאר תחילתן וסופן, און דער גארנישט איז מער בעצם, און חכמה זאגט די שידוך איז אויס, דיין גאנצע מעלה ווען דו הערסט נישט דיין מעלה, אמאל די איש פשוט הערט אן אז ער איז מוכשר של עצמות, איז ער אויס איש פשוט, יא, איך גיי ארום, ווען צו ווען דו רעדסט, ער רעדט דער בעל שם טוב איז א איד, איך בין א איש פשוט, יא, דעמאלטס איז פארלירט ער די גאנצע מעלה פון זיין איש פשוט, איש פשוט איז ווען דו הערסט נישט זיין מעלה, פיין. אבער חכמה איז אין גילויים איז א העכער, דארטן הערט זיך אן הוא לבדו אין זולתו די מדרגת החכמה. מה שאין כן במלכות. מ'גייט פון איין ענין צו א צווייטן ענין און מ'לערנט די מאמר, איך ווייס צו אייך איז א חילוק, ס'געווען אמאל מנחה כ"ה, יא. אז דער רבי געבט א מאמר אז די מעלה פון זמן הגלות, זמן הגלות איז העכער דארט מער מסירות נפש און מער בעצם, זמן הבית איז גילויים טאקע, טאקע זמן הגלות אין גלינו מארצינו והתרחקנו מאדמתנו אין אנו יכולים עת לעלות להשתחוות לפניך, אבער וואו איז מער בעצם דווקא אין זמן הגלות יא. פארוואס? ווייל אין גילויים איז מסתיר אויפן עצם. גילויים נעמט גילויים ווי זאגסטו חכמה איז טאקע בטל, חכמה נעמט אן אור השכל יא. אוואו איז דא מסירות נפש ווען נעמט די עצם איז דווקא וואס? מלכות. פארוואס? ווייל ווי פשטות מען לערנט אין חסידות, למשל איך לערן אור הנ"ט יא, פארוואס בינה יתירה ניתנה באישה יותר מבאיש, אה? הא? פארוואס? ווייל די ריש דיבור האט העכער אין שורש זאגט מלכות נאר תחילתן וסופן, דווקא אין דיבור, חכמה איז גילויים, און נעמט עס נאר הארה, דווקא וואס? מלכות, דיבור, איז פשוט, וואס מען רעדט, עשיה, נעמט דעם עצם פארוואס? ווייל ער האט נישט קיין אייגענע ענינים, קען מער זיין די העכסטע ענין דא. געווען רבי יואל געפרעגט דעם רעבן אז ווי קומט דאך נישטא קיין מעלה אין מלכות נישטא קיין מעלה זמן הגלות מאמר הייבט ער אן זמן זמן הגלות די פונקט אז מאמר תש"ט אין שבועות תש"ט יא אויב ווי קומט נישטא קיין מעלה ס'האט נישט די חסרון פון אצילות אצילות איז גילויים מוחין גילויים דיבור מעשה האט נישט די גילויים אין פשטות ווי רעדט זיך. איז הערט זיך נישט קיין מעלה אוואו אין מלכות אין דיבור אין עולם הזה, אה? א רבי רעדט שבת זכור אייר כ"ה א גאנצע שיחה אז מ'כאפט נישט אויף דעם גאנצן ענין, וואס איז די אויפטו פון בעל שם טוב? בעל שם טוב טוט אויפטון אז וואס? א איש פשוט נעמט דעם עצם, נישט פארוואס? ווייל ער האט שוין קיין שכל, אה? ער פאסט. איינער וואס האט שכל איז א שכל למעלה. איינער וואס האט נישט קיין שכל, נעמט דעם עצם. דער רבי נישט דאס איז דער ווארט. דאס פון בעל שם טוב איז א פשיטות פון איש פשוט נעמט פשיטות העצמות. בדרך כלי, נישט עבד פשוט, די פשיטות פון א פשוט נעמט פשיטות העצמות. דער רבי לייגט אריין, שטייט אין תורה אור, דא איז קל אין ערשטן מאמר השמים כסאי. אז ס'איז דא התכללות פון ראש און רגל, און ס'איז דא א מעלה אין קאפ, די קאפ זאגט דעם מענטשן אוואו צו גיין, יא. שפעטער פראן וואס די רגל, מען גיבט א רפואה אין רגל, העלפט עס אויפן ראש, איז די רגל משפיע אוואו? אין ראש, מען גיבט א מעדעצין אין פוס, און עס העלפט אוואו? פארן קאפ. זאגט דער אלטער רבי א לשון בזה הרגל נעשה ראש, דער רגל ווערט דער ראש, ווייל דער רגל איז משפיע אין קאפ. האט דער רבי געזאגט וויבאלד עס שטייט הרגל נעשה ראש, איז אזוי ווי ראש איז מקבל דעם ענין אין א פנימיות, איר ענין פון שכל. די זעלבע זאך זאגסט הרגל נעשה ראש, מוזטו זאגן אז די רגל איז אויך מקבל די מעלה וואס די רגל נעמט אויך אין אזוי ווי ראש אין א פנימיות. רבי האט א גאנצע שיחה, עס איז געדרוקט אין לקוטי שיחות שוין, פון כ"ה אדער נאך אין אייר, אז וואס? אז עבד פשוט, אז די פשיטות פון עבד פשוט איז א כאילו א פשיטות העצמות. בעל שם טוב האט נישט אויפגעטון אז א איש פשוט האט נישט קיין שכל, אה? קען ער נעמען דעם עצם. נאר א איש פשוט האט אין זיך, פארוואס מען לייגט אין די פוס אין הייסע וואסער נישט די קאפ, אה? ווייל די פוס איז דאך גארנישט, אה? האט קיין שכל נישט, גייט ער אין הייסע וואסער, די קאפ האט שכל, גייט ער נישט אין הייסע וואסער. ניין, ווייל די פוס הערט זיך אן די רצון הנפש, די פשיטות הנפש, וואס דאס איז זיין רפואה, גיין איז די ראש, ער וויל נישט, אים טוט וויי, אה? מה שאין כן די פוס פאלגט דאס וואס די נפש וויל. איש פשוט הערט זיך אן די פשיטות פונעם אייבערשטן, אז דאס איז די אויפטו פון בעל שם טוב. דאס האט דער רבי גערעדט אז דאס איז געמאכט פון זמן הגלות, נישט נאר וואס זמן הגלות האט נישט די חסרון פון בית המקדש, בית המקדש איז מער געווען די אור, צו אצילות איז מער אור, האט שוין נישט די עצם, פארוואס איז עצמות דווקא אין עשייה, אה? קענסט שוין זאגן ווייל אצילות איז גילויים, גילויים איז וואס? איז מסתיר אויפן עצם, אזוי ווי שכל איז מסתיר אויף מסירות נפש, פארוואס גייט איש פשוט אויף מסירות נפש, ווייל ער איז א אידיאט, אה? אה? א בעל שכל האט שכל, און ער זעהט די יא גאנצער פייער, יא? ניין, ביי איש פשוט, ביי אים איז מער די כוונה, די עצם הנפש, די פשיטות הנפש, בעל שכל איז מעלים, אז דאזענט מין מי, עס ווענדט זיך נישט מיר, נישט דאס איז די כוונה, נישט דאס איז די רצון, זיין שכל איז מעלים. ער ווייסט צופיל. הא? ער ווייסט צופיל. די ציור זיינע איז מעלים, חכמה איז מעלים, גילויים איז מעלים אויפן עצם, גאנצע וואס איז געגאנגען תשי"א, אז וואס? אז די עולמות העליונים ברענגט ער פון תניא אז די כוונה איז נישט עולמות העליונים פארוואס הואיל ולהם ירידה מפניו יתברך, יא? אויך אין תניא ל"ו, יא? איר ווייסט דאך תניא אלע חברה דא, יא? לייק איי רימעמבער ווען ווי ווער קידס, יו אוז טו לערן שמים בדרך מצותיך, ווי ווער פארטין פיפטין יאר אולד קידס, עווערי שוק אין תניא, וואו שטייט אין א מאמר, וואו שטייט עס אין תניא, און יוזט טו עמבערעס אס, און וואו שטייט עס אין תניא, און וואו שטייט עס אין תניא, און וואו שטייט עס אין תניא, האבן מיר זיך געשעמט, האבן מיר געמוזט לערנען תניא, מיר קענען נישט, הי סטאפט ביי עווערי ליין וואס ברענגט זיך אין תניא, און וואו שטייט עס אין תניא, אין וועלכן פרק, אין וועלכן פרק, עמבערעסד אס, סאו ווי העד טו נאו סאם תניא. וואס אז א מתנגדישע בחור וויל וויסן תניא דארף ער קומען אויף תומכי תמימים צו גיין אין בארא פארק אין היכל מנחם הא? וואו דארף מען גיין הא? היכל מנחם יא. כ'האב אייך דערציילט די מעשה יא? מ'גייט מ'לערנט אויף יענעם טיש דא, און דא געלערנט די עלטערע בחורים, מ'רעדט דאך כ"ד ניסן געווען די עלטערע בחורים געלערנט אויף דעם טיש. איך זיץ מיט לייבל שפירא דא, מיר הערן ווי צוויי מתנגדישע בחורים פון לעיקוואד קומען אריין פרעגן פשט אין פרק ג', דארטן שטייט אז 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 מוחין דאיניש און דארטן בינות דתולדות, און דער בחור מתנגדישע בחור פרעגט אים, עס שטייט אז ס'איז דא ג' אמות און שבע תולדות, וואס איז ג' אמות? הא? און דער בחור געבט אים א גאנצן הסבר פארוואס מוחין איז אמה איז דריי איילן און דריי הא? מיר שטייען דא נישט לאכן, ווייל מען קען נישט פארשעמען עלטערע בחורים, יא, ג' אמות יא. הגם דאס שטייט אין ספר יצירה, אז מען דארף וויסן נישט נאר פון תניא, מען זאגט שבועות זאגט מען ספר יצירה, יא, רעדט זיך דערויף ארום וואס זענען די די איניש, יא, הא? דו מיינסט הא? אין קבלה רעדט זיך דארטן ארום וואס איז דאס איניש און על כל פנים דארף מען וויסן תניא, יא. על כל פנים. אמאל פלעגן בחורים לערנען תניא בשעת הסתרים. קען א האלבע שעה אז מען פילט מען ווייסט נישט צו וויל א שער יחוד אמונה קען מען נישט לערנען וואס ס'איז נאר פארמאכט געווארן פאר מתנגדים פאר לעיקוואד פאר מאנסי. שמואל פלעגט געבן א שיעור אין תניא. דא און דא. תניא. הי סעד די ווארדס ענד הי סעד סטאריס, הי דידנט סעי פשט. אמאל דאס האט געלערנט אמאל, די רבי האט זיך אויפגעטאן לערנען תניא אנדערש. לערנט זיך מער, עס פארהאן אידן וואס האבן געוואוסט ווי צו זאגן א פרק תניא לכל הפחות. מיר געזאגט אין פירושים האבן מיר געוואוסט ווי צו זעצן די ווערטער, מען האט געזאגט דעם פשט אויפן פלאץ לכל הפחות. ר' שמואל דיד נאט. He said it's an interesting thing between למעלה למטה, דאס קעגן עצם מעלה און סדר. We didn't say פשט. But the Rebbe once asked him, האב געהערט פון גרענעם, צו ער געדענקט עפעס טייטשן אין תניא פון גרענעם אין ליובאוויטש, יא. He told him one טייטש. They asked Reb Shmuel if he remembers Reb Yerim's Yerim. The Rebbe was probably writing in Tanya, he wants to hear if he heard from Graham. Yeah, so Rebbe ist mit Graham ein ganz anderer, Graham und dann Treff, aber, ja. Der Rebbe hat geschrieben scharf. Ha? Der Rebbe hat geschrieben scharf. Wo? In die Resimes? Ja. Gut, das hat nicht Scheiches zu allem. No? What do you buy? He wrote scharf. One of the things that were against Graham, the Rebbe Rashab Graham, he mixed in the machlekes from the Rebbe Rashab and the Razor. He was on the Rebbe Rashab side. They didn't have to mix in the machlekes Achim, no. But he held with the Rebbe Rashab, no. And the Rebbe Rashab made him Dafka the Baba de Mashpia. He could have made somebody else, no. He was in Zambin, the Rebbe Rashab took him in Lubavitch. Why have taken him in Lubavitch for? Huh? The alle Chinese men of Graham, he didn't come to all the Rebbe Rashab's bringen, he didn't come always. Von dessen, die want to hear be Mashpia. Avram Parish was one to say, speaking the Malis and Graham. The Malis and Avram Parish was the whole biggest Makusha, but he the Rebbe Malis and Graham. So he said, wer hat uns gelernt, aber darf nicht Herren, keine, eine von was sie nicht Makusha. Ist der kein Graham. Ich weiß nicht, wir haben von Graham. That's what they had. The Rebbe Rashab did not bring. All the storybooks for the Kant and this, all the storytellers, it's all Graham stories. The bring. Everything you had, the Makabah, the Makabah from Graham. Sag mal, seine Meister seien nicht ausgehalten. Who said that? He said tight in the story. The question is, every tight, that's Mazil and Meiser, on the rest of the story, he was the Makabah. He was the Rabbi Shah wanted to him in the Lubavitch. First he had Mizambin. Good, the Meiser was on the Meiser. The Meiser would never learn in Ten Chitimim. The Meiser lived in Zambin, and Grain used to say Asher in Zambin. So, Grain, the Meiser used to go in to hear the Shir from Grain. The Rabbi Shah once asked him, the Meiser, du hörst nach all Time von Grain und kommst nach rein. Sie hat Uhr gehabt, aber was Uhr gehabt? Er kann nicht sein, kein Time von der Eden, was lernt sich dem Rebbe Chassidus. Ha? Grain nicht, ob der Rebbe am Rasch Chassidus. So he said he can hear time from somebody that doesn't learn your Chassidus. So the Rebbe Shah walked back and forth, he paced in the room back and forth a few times. Okay, but they darf man nicht, darf man nicht, darf man nicht. If this is the reason that you don't go, so darf nicht gehen. Fine. Fand the, all the reasons always chazer van meesters wel. En Graham, met zee darf man nicht, darf man nicht, darf man nicht. Von dessen Graham was my spielen in the bar till the end, yeah. Well, doesn't mean nothing. And every chassid do stories, huh? But the Rebbe Rashab wanted him. He's very devoted to the Bochum, and he was a Chassidish What? The Rebbe Marash was trying to learn some Tzedek Chassidus, and time of the Rebbe Rashab to learn the Rebbe Marash Chassidus. That's on the Mesha's boat. A Chassid is out in course of the Rebbe now, assuming he was not in the course of the Rebbe before either. They say in Greinim he learned the Rebbe Marash Chassidus by the Rebbe Rashab, and trying the Rebbe Marash he learned some Tzedek Chassidus. What? But Greinim was Greinim. Yeah. The Rebbe wanted to have this Pirushim, yes, of Shmuel. Pirushim, he wanted to print him again Pirushim. He brings down Greinim wherever he can. Not to mix one thing to the other thing, yes. You have to have Kirim Rechovim. It's not quite the less Verbringen, the Rebbe Verbach, the Rebbe Verbach Shem Chastere. Look in the Sikhs with Tzopshin Yud, they have, between Mamorim, you have Sikhs, he spoke to this person. He tells Reb Shmuel, he Kirim Rechovim. Huh? And then, Du hast Kirim Rechovim? Du hast haben Kirim Rechovim. So people said later, what did he מרמז? כאן, יש נהיה with the whole story. הם כן רחובים that from Shmuel, all the stories of Shmuel didn't come to that Farbrengen in the first years of Farbrengen, he was in the corner with his talent. And the Rebbe went to his Levaya to the Beis Salem. He made the Rebbe for a Rebbe, it was Reb Shmuel. I, all the Bochum had the story. He didn't come to that Farbrengen, and he came with a talent the first year, and the Rebbe told him to mime and give not talent station in the corner, the friends Farbrengen. So I thought, me, you'd beige. No. What? And Reb Shmuel was Reb Shmuel. Rebbe told him, when he got older, by the end, the Rebbe Isham, he still says time, and she says no, because it's too late, 8 o'clock at night he can come. They said, come talking about talk. So, 3:30 at the Mincha, at full time, a metric plus because nobody came to Yeshiva that day, only the few guys like me, another few guys, of course, he was close to us. We sat down by Tanya from 3:30 to 4:30, twice a week, there was no nickel here. When everybody went downstairs. But the pill, the Rebbe wanted him to learn Tanya. But talk, if you can't come at night, come by day. Huh? The Elam didn't come because man nicht gehalten von him, or because they didn't want to hear stories? Everybody had their own excuse. No, the list, by the end, the guy didn't come. Because the big Farbrengen, which is Kislev, Lamed He, and not Lamed He, which is Kislev, says, when, not the, not, the Rebbe once spoke about the Yehudi from Aun here. He couldn't sit by the last years, he couldn't see the whole Farbrengen. His body, he had to go away. He couldn't sit on his skin, it was impossible for him to sit. So he started here for Farbrengen, went home, and before he went home, he went up to the Rebbe. The Rebbe always gave him mashke from his cost and his cost. And he went, Rebbe knew he was going home. One time the Rebbe spoke a Shichem, Yehudi Aun here. He couldn't sit no more. He got up, he sat down, got up, he sat down. But he never went home without taking mashke from the Rebbe's cup. Here the Rebbe so verkocht in the Sikha. He went over a few times in the middle of the Sikha to the Rebbe to get some mashke from the Rebbe's cup. And the Rebbe did not turn around to him. The Rebbe so verkocht in the Sikha. Getting up and going down, he got, no, they didn't get nervous. They have to go away, but they would not go home without taking some wine from the Rebbe's cup. They don't get the Rebbe's cup, they don't know what's going to happen the whole week. This gives them the highest to live a whole week, this Rebbe He went up to the Rebbe 3 times. The Rebbe did not look at him, the Rebbe spoke weiter. So the few big Mekeshorim, he bothered the Rebbe 3 times. In the middle of the Sikha, no one should come to his time. Huh? I'm just saying, it's like, we have stories, you know. The Rebbe hat dem Rebbe gesagt nach dem? Hmm? After this? That was a different world. They were speaking of Sikha, Yehudi, his famous origin. Hour and a half. He couldn't sit no more. But he wouldn't go home without that little bit of mashke on the Rebbe. What? So go, every Bochum, uh-huh. I invited these guys got married, some of them didn't come to Chalto for the Rebbe's Farbrengen. Yeah. Everybody had discussions with somebody else. Fine, but I, fine. You see, the Rebbe went to, the only old Chassidim, the Rebbe went to the Beis Elam when they again, it was only to Reb Shmuel. Huh? From all the other Chassidim, he was the only one that ever went. Yeah, he went to Rothstein because he was a secretary. I'm read from all the Chassidim. The only person that was able to go into the Rebbe whenever he wanted was Reb Shmuel. Shmuel has to be there, Chadakwab, he has to go into the Rebbe. He has to go into the Rebbe. Yeah. Huh? He had special privileges. Even with all the tightness on him, and Barashanta, the ultimate novel, and like Mamre, all the stories, I know the stories. But the Rebbe, the Rebbe went, he made the Rebbe for a Rebbe, for the whole world. Maybe he held it's not for him, he's older than that, it's for the young Chassidim, but Shmuel was Reb Shmuel. He was מיוחד ביי די פריערדיגע רבי און ביי די רבי רש"ב איז געווען בעלזער אייניקל און ר' וואלף איז דער משגיח'ס son. And he was Reb Shmuel, yeah. It's all the stories with all the מעשיות you hear. Yeah. It's great in the different story, but even גריימער. You see, the Rebbe wanted he should be משפיע. He could have made somebody else. Rav Moshe gave a head because Rav Moshe was not a כלי to hear Tanya from a person that doesn't learn the Rebbe Sat Chassidus. So the Rebbe told Rav Shmuel, he should have כלים רחבים. There come a time that he should be able to take both in Yonim, he understood it. But you have to look at everything in perspective. Great, all the stories but said in Rishim and also. אבער דער רבי רש"ב wanted Greim, even Avram Paris, the big מקושר used to have stories of Greimim. He says, who taught us not to listen to somebody that does not learn the Rebbe Rashab? He was also Greimim, his stories. He was מחנך us, yeah. Understand? Yeah. Good. Well, Moshe was a מיוחד'יגע person. Yeah. The Rebbe told him he doesn't have to hear from Greimim. But he didn't learn תומכי תמימים. If he learned תומכי תמימים, he has to go in because this is the Seder. He was not a בחור תומכי תמימים. He lived in Zembin. He was a sheikh or whatever he was. He's coming to hear Tanya from Greimim. She stopped coming in. Fine. But if you be learning when the people have a strike once on משפיע and often in Lubavitch, the Rebbe Rashab said he should רופן the בעל עגלה and take his the whole שיחה ער משפיע ער מקבל. No, there's a famous שיחה by Rebbe Rashab. It was not the and the Rebbe always used to mention with come these Chodoron stories in 770. There was the שיחה from ער משפיע ער מקבל from the Rebbe נשמתו עדן. So why he told the רופן the בעל עגלה and take his whips and whip up you guys up. The Rebbe Rashab said, yeah. But they want to make their own סדרים, their own, whom to hear, whom not to hear. Rebbe Rashab knew whom to make, whom not to make. Yeah. Good, the שילום was שילום, yeah. ער געהאט פאראיבל מיט גריימען שילום? Who? Yeah. With the famous פארברענגען in Lubavitch, they used to have to פארברענגען, three פארברענגען. Chal שילום was a ביטל'דיקע איד. One פארברענגען, דער שילום פארבראכט, דער Rebbe Rashab הייליגן בעל שם טוב, הייליגן מגיד, הייליגן אלטער רבי. Greimim said there's a Seder, Baal Shem Tov, and Greimim was a whole... I think Shilom didn't have that style that he said stories. There's been more... Shilom was the Ewe, Shimon. He פארבראכט once a whole Shabbat, that every בחור can stay in אחדות הוויה, yeah. ער פארשטייט אין אלקות, אין אחדות הוויה. And Michal Dworkin said it can't be such, a, every בחור can't understand it. Michal Dworkin was a תלמיד. No, he was a officer and then came to the Lubavitch. He was not בחור in yeshiva. He was that by that פארברענגען. גריימען האט זיך געמאנט. Then he didn't get, Shimon did not buckle under to his thing. So Shimon, so Michal Dworkin took a chair and gave Shimon over the head with a chair. Yeah. Later he hops what he did. He went to the Rebbe Rashab was making kiddush in his house. And Shimon, אחדות הוויה, א בענקל אין קאפ. He wanted to tell him the whole story, what happened. The Rebbe Rashab כאפט זיך what happened in Michal Dworkin with a ווילדע איד, yeah. So, said, בעל עסק קען זען, אחדות הוויה, בחור קען פארשטיין, אחדות הוויה, fine. But Shilom was Shilom, yeah. Shilom died, he was 36 years old. Was he, his style was different than Greimim. Sure, he was an Evid. He was the Rebbe Shab's Chassid. He learned in Lubavitch. That's the whole Lubavitch changed when the תמימים of Lubavitch became משפיעים and the משגיחים, Yankel Baruch became משגיחים, the Glen Shulem became משפיעים. And they both died at 36 years old. No. He died a half year before תרפ"ה, and Yankel Baruch died a half year after תרפ"ה, 2 months after תרפ"ה. These were for real two Chassidim. Fine. Fine. That's how everybody grew up, you know. Now comes the generation can say Yoel's not a chassid, they'll say he's not a chassid. Everybody is new generation coming, yeah. All the young guys have no. Huh? But the Rebbe told Menchik was burning, but because there was no Seder from 3:30 to 4:30, strike against Shmuel, and didn't strike. And there, everyone downstairs was empty here, and from 3:30 to 4:30, this was twice a week, was for a year. Fine. Good life, alle gesund This is all סתם. Fine. דארף איך לערנען אין דעם next time.